a croeso eto I Rhowch Gynnig Arni. Heddiw da ni wedi bod yn cael go ar argraffu dyluniad ein hunan ar t-shirts. Gan defnyddio proses o'r enw Argraffu Sgrin. Felly fyddai'n dechrau wrth dylunio fy sensal a wedyn torri allan, wedyn tapio ar y sgrin a wedyn wasgu yr inc ma ar fy crys T. So, well i ni ddechrau a dyma'r fideo. Gobeithio newch chi mwynhau. Wel, os ni jyst yn dechrau wrth dangos I chi Hence the Moon, lle dwi wedi cael kit screen print efo o. So, mae'r cwmni yma wedi cael ei sefydlu yn Prydain, a fel ydych chi'n gweld gan nhw lwyth o pethau gwahanol screen printing. So, maen nhw hefyd efo lwyth o cyngor o sut I argraffu efo sgrin hefyd. So, dwi jyst yn mynd I clicio ar hwn I chi gael gweld un o blogs nhw. So, da ni'n mynd I bod yn canolbwyntio ar wneud screen printing gyda stencil heddiw ar t-shirt, so jyst yn mynd I clicio ar hwn. Fel ydych chi'n gweld, mae'n efo lwyth o lluniau a lwyth o wybodaeth o sut I wneud y proses. Ar y dde, ydych chi'n gweld gyda nhw lwyth o gwahanol tags bach, a mae hynna'n jyst yn gwahanol blogs gyda nhw ar y proses a cwestiynau mae pobl wedi gofyn. So, nes I ffeindio fo'n really handy I just gael refresh bach ar y proses, really, I just sbio dros hyn. Felly, dwi jyst yn mynd I clicio ar yr wooden silk screen printing frames I chi gael golwg bach ar hwnna. So, mae hynna'n un o'r pethau dyn ni'n mynd I fod yn defnyddio heddiw. A fel ydych chi'n gweld, fydrych chi gael sizes gwahanol a fatha mesh count gwahanol. So, nes I dewis ffram a trig sy'n ni'n meddwl, so hwnna'n digon fawr I orchuddio fy t-shirt. Ond fysa 1A4 yn digon da I ffeitio ar dy t-shirt hefyd, sy'n ni'n feddwl. A dwi'n meddwl nes I fynd amdan 43 ar gyfer fy mesh count fel maen nhw'n awgrymu ar y wefan. So, o'n I hefyd angen squeegee, so nes I penderfynu dewis yr un aluminium, bod o'n hawdd I chnau. Fedrwch chi ddewis maint sydd yn siwtio ffram chi. Gwrs, y peth mwyaf bwysig ydy'r inc, so nes I penderfynu mynd amdan inc maen nhw'n supplyio sydd yn water-based inc. A fel ydych chi'n gweld, mae yna lwyth o gwahanol lliwiau fedrwch chi gweld. Nes I gael sets bach o 5 o gwahanol liwiau, ond dwi'n mynd I just bod yn iwsio'r un jet black ma heddiw. Rhywbeth reit dda amdan water-based ink, mae fod I bod yn well i'r ymgylchedd na inks eraill, a mae fod I teimlo neis hefyd ar ôl o sychu a gael ei setio. Felly, rwan da ni efo gyd o kit ni, well I ni ddechrau. Felly, dwi'n mynd I ddechrau off gan defnyddio pensel a papur I dylunio fy stencil. So, dwi'n defnyddio papur layout. O'n i'n meddwl oedd o'n reit dda, cos mae'n papur reit tena a hefyd mae'n stopio inc mynd trwy fo, so o'n i'n meddwl sa'n papur reit dda I defnyddio. Maen nhw'n awgrymu defnyddio papur rewgell ar y wefan, ond fedrwch chi defnyddio unrhyw fath o bapur, really, jyst fod o'n digon da I stopio'r inc mynd trwaf. Unwaith o'n I wedi gorffan fy dyluniad mewn pensel, nes I jyst defnyddio beirdd I fynd o'i amgylch I nid o'n amlwg I fy hyn lle I torri gyda'r cylla. A unwaith o'n I wedi gwneud hyn, nes I mynd ati a ddechrau torri gyda'r cyllell crefft. A jyst wrth cymryd fy amser, watcha bysaf fi a nid yn siŵr fod na bwrdd torri o dan y papur rhag diwetha fy desg. Nath o cymryd awr neu hanner awr I torri nhw gyd allan, bach o faffi. Ond mae hwnna'n rhywbeth eich sa chi gallu laser cutio yn hytrach na torri allan efo cylla yn y dyfodol chi. Neu sa chi gallu hefyd torri allan stencil gyda siswrn, neu sa chi jyst gallu iwsio tap masking hefyd os ydych chi eisiau. Cyn argraffu ar y t-shirt, nes I jyst smwddio fo I wneud yn siŵr fod y defnydd yn llyfr. Roedd yr crys T o'n i'n defnyddio yn 100% cotton. Hefyd, nes I jyst rhoi dan y carbod yn y t-shirt rhag fod yr inc yn mynd reit trwy fo.
So, o'n i ymwan yn barod I tapio fy stencil ar y sgrin. So, fel ydych chi'n gweld, dwi'n defnyddio masking tape I wneud hyn. A wedyn, jyst wneud yn siŵr fod o yn y canol, yn wneud yn siŵr fod yna ddim byd o'r sgrin yn ddangos sydd ddim y stencil chi. So, jyst tapio unrhyw pethau o'n i ddim yn cweit yn hapus efo hefyd ar yr dyluniad. So, o'n i wedi paratoi fy stencil, tapio ar yr sgrin a wedi paratoi yr crys T. O'n i'n barod I argraffu ar y crys T. Fod I mor braf, nes I penderfynu wneud hwn tu allan. So, nes I roi llian ar y bwr, rhagu paent mynd I bob man a roed fy t-shirt arno fo a wedyn gosod fy sgrin lle o'n I eisiau'r dyluniad fynd. A wedyn roed blobyn bach o inc yn gan defnyddio'r squeegee neu'r gwasgu'r inc dros fy dyluniad. Nes I just mynd dros fo chydig o weithiau I wneud yn siŵr fod digon inc yn mynd dros y deunydd. Unwaith o'n i'n hapus efo hyn, nes I just codi yr sgrin yn ar y deg oddi wrth yr crys T. A dwi'n meddwl mae'n edrych yn reit dda, so mae'n bach o imperfections, ond dwi'n hapus efo dros ben. Peth nesaf oedd jyst I gadael os o'ch chi, a jyst disgwyl tan oedd o'n barod I roi huan smwddio arno fo unwaith eto, jyst I setio'r inc. Ar ôl os o'ch chi, fe roi tynnu allan yr carbod, a da chi'n gallu gweld lle mae'r inc di fethu yr stencil chi. A hynna oherwydd oedd y carbog gyda fi yn yr t-shirt efo'r wrinkle bach yna fo. So dos wedi dewis carbod gwell, really. Felly rwan mae'n barod I smwddio a setio'r inc. Felly dwi wedi rhoi setting cotwn ar fy hen smwddio. A just smwddio dros fy dyluniad. So dyma fo, a dyma chydig o lluniau cheesy ohono fi yn yr ar yn trio bod yn model gyda'r t-shirt. Diolch yn fawr iawn am gwylio yr fideo yma. Gobeithio ydych chi wedi mwynhau. Dwi wedi rili mwynhau creu fy crys T. Os ydych chi efo gwestiynau, jyst gofynnwch yn y sylwadau. Diolch yn fawr eto a gwelwch chi wsos nesaf. Tara!